Hvað er þetta gekk ekki alveg í dag? Nei, því miður þá gerði það ekki. Þetta er svolítið búið að vera saga tímabilsins. Við erum ekki búin að ná að skora neinn mörk og við erum búin að vera að taka mikið af jafnteflum núna í seinni umferðinni. En og það er bara, það er dýrt. Boltinn fer þarna tvisvar, þrisvar, fjórum sinnum í tréð verki. Hvað varstu að hugsa þarna þegar hann fer í slána í fjórða skipti? Hugsaði maður ekki bara sama og það segir saga í fótbolta. Ég meina ef þú nýtir ekki færið þá færi það í bakið og ég get alveg viðurkennt það að það laumaðist aftan á okkur en við reyndum að hugsa jákvætt í gegnum það en því miður þá bara komið ekki og í staðinn fyrir að við skorum að þá fáum við rautt spjald sem að breyti leiknum algjörlega. Þetta rauða spjald, einhver ósáttur með á bekknum með ykkur, hvernig horfðu við þér? Já, auðvitað eru við náttúrulega ósáttur með spjaldi, við vorum kannski ekki ósáttur beint með sko, spjaldi sjálft en við erum náttúrulega ósáttur með hvernig dómarinn voru búin að dæma leiki fram að þessu. Veist, eftir á hyggja að þá náttúrulega er þetta rautt spjald, veist, hún er tekin yfir, það er brotið á henni, hún fylgir eftir með að sparka í hana og það er rautt spjald. En dómararnir voru hins vegar búin að bíða eftir eitthvað svona hlutir myndi gerast og í staðinn fyrir að grípa inn í þetta með að dæma þessa menn að þá kalla þær fram eitthvað svona og láta það breyta leiknum í staðinn fyrir að þeir taki tökin á leiknum og stjórnum. Og það er náttúrulega vandamál og það er það sem ég er ósáttur með í dómaratríun í dag, það er hvernig þeir letu leikinn fara í þetta. Dómgæslan sumar í pepperdeildinni hjá Stjörnunum, ertu sátt með hana? Við erum náttúrulega búin að, já, síðan ég kem inn í þetta, þá hefur við náttúrulega lent í svona mjög mikilvægum og crucial momentum sem að dómararnir hefur ekki reynst okkur vel en ég ætla ekki að segja það að dómgæslan sé búin að vera slæm. Auðvitað erum við sjálfum okkur vestar í þessu og ég ætla ekki að láta þetta snúast með það að dómararnir séu þess valdir að við séum farin í þetta deild. En víst, það eru mörg atriði sem eru þess valdandi að maður tapa leikjum og þetta er ekki, dómararnir ekki líkil atriði þar, það erum við sjálfur. Það skapt stóra hauka á milli hjá ykkur núna undanfarin ári. Voru í bikarúrslitunum þarna í 2 ár í röð og margir sem voru að spá okkur í toppbaráttu í sumar og svo endar þetta svona, hvað fór úrskeiðis? Það sem að, þú veist, kannski ég er maður horfið tilbaka á þetta tímabil þá náttúrulega lendum við í glugganum að við missum marga pósta úr liðinu og náum ekki að fylla þær í skarðið og þeir erlendu leikmenn sem áttu að vera og voru áfram og eru atvinnumennir okkar áttu náttúrulega að sýna betri leiki heldur en það var gert. Og þau gerðu það ekki og þeir leikmenn hafi verið vonbrigði og þar okkar hafi ekki gripið fyrr inn í það og gera ráðstafanir en við virkilega í þessum loka leikjum erum búin að berjast fyrir þessu og reyna virkilega allt hvað við getum til þess að klára þetta. En því miður þá hefur þetta ekki fallið fyrir okkur en allt frá blikaleiknum þá erum við búin að vera að gefa liðunum leiki en við höfum bara ekki náða að klára það. Verður eitthvað fyllt með fyrstu deildinni svona, skýfum með þetta mögulega Selfoss til að reyna að drífa sig bara aftur upp í Pepsi? Ég veit að allan að metnaður hjá klúbnum liggur ekki þar að vera í fyrstu deildinni og við ætlum okkur að komast mjög fljótt aftur í deildina bestu og liðið á náttúrulega skilið að vera þar. Selfoss liðið á að vera í Pepsi deildinni, það er bara svoleiðis. Og ég hef ekki fylgst með fyrstu deildinni, nei, við erum að viðurkenna það, en ég bara veit að þær stelpur sem verða áfram með liðinu, þær munu leggja sig alla fram við að koma liðinu aftur upp vegna þess að þær eru með stórt sjálfsjálta og þær vilja klúbnum vel og við þurfum að skapa fyrirmyndir fyrir þær sem yngri eru á Selfossi og það gerum við með að halda góðu liði í Pepsi deildinni. Kannski bara svona á lokum, Hrafnhildur Hauksdóttir og Guðmundur Brynja, verða þær áfram í Selfossi næsta leiti? Það er náttúrulega bara ekkert vita, það er bara hluti sem er ánáttúrulega eftir að skoða nú, fólk náttúrulega bara svolítið sárt og svegt og maður veit ekki, auðvitað gerum við ráð fyrir því að betri lið á landinu reyna að kroppa í betri leikmenn í liðinu, það má náttúrulega gera ráð fyrir því, ef ég verið sjálfur þjálfari í öðru liði þá myndi ég klálega hugsa til þess, en ég vonast bara svo innilega að þær hugsi að þær skuldi liðinu og þær gefi sér ár í að koma því bara aftur upp og haldi áfram þeirri vegferð sem við höfum búin að vera á undanfarin ár að klára þetta með titli og koma titil í hús. Það mun taka nokkur ár aftur í uppbyggingarstarf, en ég meina, uppbyggingarstarf byrjar í dag.